Good morning! May-ada ko yana family development session. So, bisan mapaso-paso, nagsul-ot kita hin long sleeve, tas may-ada pa kita bucket hat. Pero bago ako kumadto barangay, nag-deliver anay ako hin igot nga order. Last glass na po ini hiya yana. Salamat, ma'am, han pahabol nga order. So, nagbaktas na po kita tigawas han munisipyo. Grabe katindi yana it sirak, guys. Nakakasakit talaga hiya. Medyo giniinubo-ubo pa ako dida, katatapos pa la han akon sinat. Pero padayon la gihapon kita. Diri talaga ako mahilig magdara hin payong. Kay hangkapira nga payong it akon nabayaan. Diri la ada ma-20, my gosh. Tricycle an aton mode of transportation tikadto ha barangay. Tikang talaga ha bungto han Babatngon tikadto ha baryo, ako la an pasahero ni kuya. Usually, pag sugad hito nga waray iba nga pasahero, gindo-double ko danay it pasahe. Siyempre, pambawi-bawi na la intawon ha ira. Amo man la it akon afford para makabulig intawon. Bago kita kumadto han barangay, palit anay ako hin candies. Giveaways kay magpapamulay ako hit akon FTS. Pampagana ba, pati it ira mga anak nga upod makakabenepisyo gihap. Candy la anay yana. Adi na po ako ha barangay. Pag-abot ko, nakadto na po hira naghuhulat ha akon. An akon kasiyakan, bawal ma-late. So, an akon FTS type, baga kami nagkamay-ada hin group quiz. Nag-enjoy intawon hira, kay nagamitan kuno an ira mga utok. Duha an akon session yana, morning and afternoon sessions. Naghinay-hinay na kita baktas tikadto han usa ko pa nga appointment. Pag-abot ko ngadto han waiting shed, bumahuway anay kita kay malain talaga ha ulo it sirak. Pero bisan pa man, always be thankful nga blessed la gihapon kita. Wow! Ito la po anay yana. That's all for today. Thank you for watching. Bye!